Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Кӑҫал сивӗсем ытти ҫулхипе танлаштарсан маларах ҫитрӗҫ. Ҫавна кура юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа социаллӑ пӗлтерӗшлӗ учрежденисене ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Паян хваттерсене те ӑшӑ ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах усӑ курнӑ газшӑн вӑхӑтра тӳлеменрен йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Кун пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Хваттерсемпе ҫуртсенче уйрӑм ӑшӑтса хутмалли тытӑм хута янине нимӗн те ҫитмест. Вӑл укҫана та перекетлеме май парать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗкленнӗ чухне шута илмелле ҫакна, терӗ Михаил Игнатьев. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хваттерсемпе социаллӑ объектсене ӑшӑ пама пуҫланӑ. Патӑрьел, Муркаш, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче тата Канашпа Шупашкар хулисенче ҫак тапхӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Мӗншӗн тесен коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтернӗ организацисен умӗнче парӑмсене вӑхӑтра татнӑ. Ҫӗмӗрле, Элӗк районӗсем ыттисенчен каярах ӑшӑ панӑ. Республикӑри мӗнпур котельнӑй ӗҫленине палӑртрӗ строительство министрӗ Олег Марков. Районсенче, хатӗр ҫуртсенче те уйрӑммӑн хутса ӑшӑтасси патне куҫаҫҫӗ. Ҫулла ҫеҫ сакӑр муниципалитетри 27 ҫуртра пурӑнакансем хваттерсенче газ кӑмакисем вырнаҫтарнӑ. 155 хваттерте пурӑнакансем ку ӗҫе вӗҫлеменрен вӗсен хальлӗхе ӑшӑ ҫук. Эрнесерен иртекен канашлура парӑмсем пирки ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан тӑкаксем икӗ хут ҫурӑ ӳснӗ. Вӑрнар, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи, Канашпа Шупашкар хулисенчи ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисен хӗле ӑнӑҫлӑ ирттерес тесен тӗллевлӗ ӗҫлемеллине палӑртрӗ строительство министрӗ Олег Марков. Ҫак ҫитменлӗхсен тӗлӗшпе прокуратура тӗрӗслевсем ирттерет. Парӑмҫӑсен йышӗнче Коммуналлӑ технологисем компани. Вӗсен парӑмӗ 445 миллион тенкӗ. Михаил Игнатьев ӑшӑпа тивӗҫтерекен компанисене ҫурт-йӗрте пурӑнакансемпе тӳрремӗн ӗҫлеме сӗнчӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Ене Итали предпринимателӗсем килме палӑртнӑ. Ларура пӗчӗк тата вӑтам бизнесри пӗрлехи проектсем пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енпе Итали ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗ юпа уйӑхӗн 15-16-мӗшӗсенче Шупашкарта иртӗ. Раҫҫей делегацийӗн йышӗнче пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗх аталанӑвӗн департаменчӗн директорӗ Наталья Ларионова пулӗ. Итали делегацийӗн йышӗнче 40 ытла усламҫӑ, ӑна Джузеппе Триполи ертсе пырӗ. Чӑваш Енри хӑнасем Раҫҫейри 30 ытла регионтан килсе ҫитӗҫ. Мероприяти наци вулавӑшӗнче пуҫланӗ, унтан правительство ҫуртӗнче тӑсӑлӗ. Ларура Раҫҫей тата Итали ҫӗршывӗсем хушшинче машиностроени, электроэнергетика, промышленность тытӑмӗсенче килӗштерсе ӗҫлессине сӳтсе явӗҫ, Чӑваш Ен предприятийӗсемпе вырӑна ҫитсе паллаштарӗҫ. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенчи апат хакӗ кӑҫал тата 2016 ҫулта миҫе тенкӗ пулӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ирхи апат 16 тенкӗ, кӑнтӑрлахи вара 40 тенкӗ. Шкулта ачасем ҫакӑн пек хакпа 2014-мӗш ҫултанпа апатланаҫҫӗ. Менюна апат-ҫимӗҫ комбиначӗ Роспотребнадзорпа пӗрле хатӗрлет. 2016-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче малтан палӑртнӑ тӑрӑх, апат хакӗ 10% ӳсет. Ҫӗнӗ Шупашкарта 17, Шупашкарта 20% таранах. Ку ӗнтӗ аукцион мӗнле иртнинчен те килет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аутсорсинг мелӗпе малалла та ӗҫлемеллине каларӗ. Вӑл укҫа-тенке чылай перекетлеме май парать. Ача сачӗсенче шӑпӑрлансем кунне тӑватӑ хутчен апатланаҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче апат хакне ӳстермен. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх республикӑри 11 муниципалитетра пӗр процентран пуҫласа 5% таран ӳсӗм пулӗ. Тепӗр улттӑшӗнче вара пиллӗкрен пуҫласа 10% таран. Хаксем Шупашкарпа Канаш хулинче тата Патӑрьел районӗнче 10, Шӑмӑршӑра 19% хӑпараҫҫӗ. Ҫӗмӗрлепе Улатӑр районӗсенче хаксем улшӑнмӗҫ. Апат хакӗ ӳсни инфляцирен килет. Юлашки ҫур ҫулта ҫеҫ республикӑра пулнӑ 600 ытла аварие васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Инкеке лекнӗ 60 ҫын тухтӑрсем киличчен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сӑлтавӗсенчен пӗри – шур халатлисем ҫитиччен пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлменни. Йывӑр лару-тӑрура кашнинех пӗр тӗллев – ҫынсен пурнӑҫне сыхласа хӑварасси, тет Алексей Смирнов. Вӑл республикӑри васкавлӑ пулӑшу станцинче фельдшерта тӑрӑшать. Нумаях пулмасть пӗрремӗш пулӑшу ҫул ҫинче, килте тата канура кӗнеке кӑларнӑ вӑл. Кунти информацие кашнинех пӗлмелле. Пӗрремӗш пулӑшу панӑ чухне чи кирли ҫухалса каймалла мар. Кӗске вӑхӑтра ҫынна паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелле. Кашни ҫеккунт шутра пулнине асра тытмалла. Тӗслӗхрен, чӗрене ӗҫлеттерсе ярасси тата ҫынна сывлаттарасси малтанах йывӑр пек туйӑнать. Кӑмӑл пулсан вара ку ансат йӗркене кашниех астуса юлма пултарать. Малалла вара тухтӑрсем те ҫитӗҫ. 15 ҫул хушшинче тухтӑр киличчен пӗлсе тата тӗрӗс пулӑшу панине сайра курса тет Алексей. Ҫавна май ҫитес вӑхӑтра республикӑра вырнаҫнӑ шкулсемпе ытти учрежденисене ҫитсе пӗрремӗш пулӑшупа ҫыхӑннӑ лекцисем вуласшӑн вӑл. Симуляци центрӗнче акӑ манекенсем ҫинче кашниех вӗренме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Хӑтлӑ тавралӑх программӑпа юлашки ҫулсенче республикӑри 66 пӗлӳ ҫуртӗнче сусӑрсем валли ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Шупашкарти 59-мӗш шкул ҫак проекта ӗҫлеме пуҫласанах хастар хутшӑннӑ. Сывлӑх енчен хавшак ачасем шкулта хӑйсене мӗнлерех тунине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкулта 23 сусӑр ача пӗлӳ пухать. Вӗсенчен вуннӑшӗ кӳмепе куҫса ҫӳрет. Шкул айлӑмра вырнаҫнӑран вӗсене пӗлӳ ҫуртне лекме ансатах пулман. 2012 ҫултанпа вара шкулта ку енӗпе лару-тӑру тӗпрен улшӑннӑ. Алӑксене сарнӑ, ятарлӑ тыткӑчсем лартнӑ, пандуссем вырнаҫтарнӑ. Паллах, ҫак программа вӑл питӗ ырӑ программа, питӗ паха программа. Мӗншӗн тесессӗн сывлӑхлӑ ачасен ачасен ҫеҫ пӗлӳ илмелле мар шкулта тата ҫавӑн пекех хавшак сывлӑхлӑ ачасене те ӗнтӗ ҫак программа вӗсен вӗренӗвне паха йӗркелеме майсем туса парать. Ҫак программӑпа пирӗн шкул ӗнтӗ малалла та ӗҫлесшӗн. Кӳмепе ҫӳрекен ачасем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем шалта ҫын пулӑшӑвӗсӗрех куҫса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Класа, сывлӑх пӳлӗмне, столовӑйне хӑйсемех кӗреҫҫӗ. Кун пек ачасем ытларах килте вӗренеҫҫӗ, шкула вара уявсене, тӗрӗслев ӗҫӗсене ҫырма килеҫҫӗ. Чӑнах ӗнтӗ савӑнтарать тата шкул шкулри директорсем, учительсем ачасемпе ҫав ҫав хавшал ачасемпе ытти ачасем мӗнле хутшӑнни калаҫусем пулаҫҫӗ. Ҫав хавшан ачасене тимлӗхлӗ, ытти ачасем тимлӗхлӗ пӑхмалли вӑл питӗ паллӑ. Ҫак шкулта чӑнах ҫав ӗҫсем пулса пыни пире савӑнтарать. Ҫавӑнпа та пӗтӗм патшалӑх енчен каласассӑн халь ҫавсем ӗҫсем пуҫланчӗҫ, пуҫланчӗҫ. Пирӗн обществӑра нимле ачасем те, нимле ҫынсем те, хавшанӑ ҫынсем уйрӑм, вӗсене уйрӑлмалла мар. Ҫитес вӑхӑтра Вӗрентӳ министерствипе Хӑтлӑ тавралӑх программӑн координаторӗсем республикӑри кашни шкула ҫитсе хавшак ачасем валли мӗнле майсем туса панине тишкерӗҫ. Ҫак пӗтӗмлетӳсемпе программӑна малалла мӗнле аталантармаллине палӑртӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал тепӗр 31 шкула хӑтлӑх кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Хӗлле урам шӑлакансемшӗн уйрӑмах йывӑр вӑхӑт. Ҫил-тӑман алхаснӑ чухне ыттисем урама тухма та шикленеҫҫӗ. Вӗсемшӗн вара хӗрӳ вӑхӑт. Шӑп пӗрремӗш юр ҫунӑ кун Шупашкарта урам шӑлакансен ячӗпе палӑк уҫрӗҫ. Вӑл трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ. Кил-ҫурт ӑшши чи малтанах тасалӑхран пуҫланать. Унӑн тулашӗнче тирпейпе илем хуҫалансан вара пушшех те кӑмӑллӑ. Тасалӑха тытса пыракансем чылай чухне хӗрарӑмсем. Урам шӑлакансене хисеплесе Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнче ҫак профессире тӑрӑшакансене халалласа палӑк уҫрӗҫ. Раҫҫейри ытти хуласенче те кун йышши скульптурӑсем пур, анчах та унӑн тӗп сӑнарӗ – арҫын. Владимир Васильев ӳнерҫӗпе Георгий Пупин скульптор вара тирпей-илем кӳрекене урӑхларах кураҫҫӗ. Ку профессие пурте суйламаҫҫӗ, ятарлӑ пӗлӳ кирлӗ мар. Анчах чӑтӑмлӑ та ӗҫчен пулмалла. Хӑш-пӗр професси ҫыннисем пуррипе ҫуккине кулленхи пурнӑҫра эпир асӑрхамастпӑр та, урам шӑлакансемсӗр вара ниепле те май ҫук. Хӗлле йывӑр, ҫулла аптрамасть. Но ничего, обижать туман пока. Кун ҫул ӗҫлеп, 11-мӗш ҫул. Укҫа вӑхӑтра параҫҫӗ. Ҫак палӑкпа урам шӑлакансене чысланипе танах пире те асӑрхаттарма тӗллев тытнӑ. Тасатакан ҫӗрте мар, ҫӳпӗлемен ҫӗрте таса. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Вырӑс географи обществи акци ирттерет. Унпа килӗшӳллӗн Пӗтӗм Раҫҫейпе географи диктанчӗ ҫырӗҫ. Ӑна ирттерме Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин асӑннӑ обществӑн 15-мӗш съездӗнче сӗннӗ. Диктанта чӳкӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршывӗпех ҫырӗҫ. Вӑл Раҫҫейре пурӑнакансем географие епле пӗлнине тӗрӗслеме май парӗ. Ҫавӑн пекех ҫынсене географипе кӑсӑклантарма та пулӑшӗ. Диктанта кирек кам та хутшӑнаять. Миҫе ҫулта пулни те, пӗлӳ шайӗ те, епле тӗне ӗненни те, ӑҫта ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ мар. Акцие тӳлевсӗрех хутшӑнма пулать. Диктант теми пуриншӗн те пӗр. Раҫҫей – манӑн ҫӗршывӑм. Ӑна ҫырас тесен 45 26 03 телефонпа шӑнкӑравласа е электрон адреспа ҫырса тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пулать. Чӑваш Республикинчи диктанта Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ирттерӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.